بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ай, ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера. Дала Къуръан чохь 258 меттехь шех кхерар хьахдо, цундела вай Делах кхера деза, вай Делах кхера деза массо а хӀуманна тӀехь. Вай бусулба нах, тӀаккха вовшийн хьакъ лардарна тӀехь. Бусулба нах мелла а цхьаьна хила безаш бу, барт хила безаш бу, тӀаккха вовшийн керстанал деш, вовшийн такфираш деш, бусулба нах бусулба дин чуьра дӀа аракхуьйсуш хилча, цунах тӀаккха тӀаьххьара болх бу иза, бохург ду, сийсаза болх бу иза. Бакъо йоцучу стагана керстанал дина волуш волу стагана шена тӀе керстанал доху. Къаьсттина хӀара къамел хьабашиташна хьокъехь ду, хӀунда аьлча цара шайн дай-наной тӀехь дукха нахана такфир деш, керист лоруш, салам ша хьаэцча, шегара шена керстанал тӀедогӀур долуш санна, оцу тайпана галбевлла и нах. Шайша хӀун дуьйцу а ца хаьа царна. Цара, масала, дуьйцуш долуш долу хӀуманна тӀехь вай цхьацца къамел далор ду, хӀунда аьлча керстанал бохуш дерг, куфрал бохуш дерг, оцунна шен-шен дакъанаш ду. Ислам динах дӀахадар ду بنية, ниятаца, أو قول كفر, я керстанал деш долчу дашца, أو فعل, я керстанал деш долчу балхаца. سواء, цхьабосса ду хьуна, قاله, цо иза аьллехь, استهزاء, кхардарехьара, أو عنادا, хьагӀъярехьара, أو اعتقادا, я тешарехьара. Цо иза аьллехь, цхьабосса ду хьуна. فمن, мила валахь, نفى الصانع, АллахӀ Далла дуьхьал ваьлларг, Дела цхьаъ ца веш верг, вац бохуш верг, أو الرسل, я элчанашна дуьхьал ваьлларг, أو كذب رسولا, я элча харц винарг, أو حلل محرما بالإجماع, я иджмаӀаца хьарам дина долуш долу хӀума хьанал динарг, иза цунна меттехь цунна керстанал тӀедогӀу хьуна боху. أو, масалан, نفى وجوب مجمع عليه, шена тӀехь барт а бина долуш долу, важиб долуш долу хӀума дац аьлларг, цунна дуьхьал ваьлларг. أو عزم على الكفر غدا, кхана керстанал дийр ду ша аьлла, цу тӀехь сацам хилларг. Иза керстанал тӀедогӀуш белхаш бу хьуна. Вай хӀинца хьадахкош деш мисалш ду уьш. والفعل المكفر, масала, керстанал деш болу болх муьлха бу? ما تعمده, цунна лиънарг бу иза, استهزاء, кхардарехьара, صريحا, билггал, بالدين, динца. Динца кхаьрдаш, масала, كإلقاء مصحف بقاذورة, масала, кхиллишна юкъе Къуръан дӀакхоссар санна, وسجوده لصنم, я жаӀарна сужуд дар санна, масалан. И санна долуш долу хӀуманаш керстанал тӀедахьаш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела вайна хӀун билгал долу? Бусулба дин чуьра аравала ният ду шен аьлла араволуш волу стаг керстанал чу вужу хьуна, керстанал деш долуш долу къамелаца, масалан, Дела цхьаъ ца веш, пайхамар бакъ ца веш, масала, хьарам долуш долу хӀума хьанал ду бохуш, перз долуш долу, важиб долуш долу, масала, ламаз, и важиб дацара, иза перз дацара бохуш, цунна дуьхьал ваьлларг, и санна долуш долу хӀуманаш керстанал чу вужуш хӀуманаш ду. ТӀаккха я болх бу керстанал чу вожош болу болх. Муьлха болх бу иза? Бусулба дин сийсаздеш болу болх бу, масалан, Къуръан кхоьссина кхиллишна юкъе дахийтар санна, и санна белхаш бу. ТӀаккха и керстанал бохуш дерг жима хӀума дац, керстанал ахь стагана тӀедожадала я, бусулба динехь Ӏакъидат Ӏилмангахь мел болуш болу, ахьлу сунна вал джамаӀа, ашӀари, матуриди Ӏакъида чу мел бохуш болу, оцу Ӏеламнехан дешнашка хьажа веза хьо. Оцу массо а дешнашкахьа массара а барт а бина, иза керист лоруш валахь а бен, керист лоруш йиш йолуш вац. Юха а и стаг леван везаш ву, цунна даг чохь хӀун ду хьажа везаш ву, цунна хаар ца хаар хьажа везаш ву, цо хӀун ойла йолуш аьлла хьажа везаш ву, оцунна таллам бина бен ала йиш йолуш дац, хьукум дан иштта бен даш дац хьукум, хьукум къедо бен даш дац, кхеллаш волуш волчу Ӏелам саго бен даш дац иза. Иза шен полномочи хила езаш ю цунна хьукум дан, цунна дагабовлуш Ӏелам нах хила безаш бу, шариӀат, Ӏакъидат вахьа а диллина. Оцу Ӏакъидат чохь талла а теллина, Ибн Хьаджар ХӀайтамис ма-аллара, 99 новкъахь, 99 некъа тӀехьа, иза керист лоруш валахь а, цхьанна некъо иза керист лоруш вацахь, цунна такфир дан мегар дац аьлла цара. Иза барт бу бина. Меттехь вай вахьа доьшу-кх. والمشهور من المذهب. ТӀаккха гӀарабаьлла болуш болу некъ мазхӀабах, гӀарабаьлла болу некъ муьлха бу? كما قاله جمع متأخرون أن المجسمة لا يكفرون. Мужассиматаша уьш, тӀаккха Далла дегӀ ду бохуш болу нах бу уьш. Уьш шина декъехь бу аьлла. ДегӀ ду, кхечу догӀмех тера дац олуш берш бу, дегӀ ду, догӀмех тера дегӀ ду бохуш дерш бу аьлла. Шина декъе бекъало уьш. Цундела оццул ши тоба галъяьлла ши тоба ю. ХӀара дегӀ ду, догӀмех тера дац бахахь, галъяьлла тоба ю иза. Уьш хӀун нах бу, хӀорш хӀун нах бу, хӀорш ваха боькъу кху тӀаккха. ШафиӀи мазхӀабехь болуш, ахьлу-сунна вал-джамаӀа Ӏакъидат чохь болуш болуш нехан сацамехь болуш ду, къамелаш ду уьш. Абу Хьанифат, Малики, Хьанбали, ШафиӀи, массо а мазхӀаб чохь болуш болуш наха тажсим, сарихь, билггал тӀаккха тарош дегӀ луш болуш болу нах, уьш керстаналлин чу эга аьлла, дегӀ ду иза, догӀмех тера дегӀ дац иза бохуш болу нах, уьш керста лоруш бац аьлла. Цундела хӀун меттехь кхунна шен къамел хьадалдо вай? Шархьул МухӀаззаб чохь Нававичо аьлларг, къала Заркашичо боху, في خادمه وعبارة شرح المهذب: من جسم تجسيما صريحا бохуш, цо хьааьлла долу дош мила валахь, дегӀ динарг дегӀ дарах а билггал хилла долу. وكأنه и волчунах тера ву, احترز ларвелла, بقوله шен дашца, صريحا бохуш долу шен дашца, عمن оцунах, يثبت الجهة агӀо сацош волчунах а, فإنه и агӀо сацош верг а لا يكفر керстаналла деш вац, галваьлла иза, амма керста вац иза. كما قاله الغزالي, ГӀазаличо ма-аллара, وقال الشيخ عز الدين ابن عبد السلام, тӀаккха Ӏиззуддин Султанул Ӏулама волуш волуш цо аьлла: إنه الأصح, асахь некъ бу иза, وقال цо аьлла في قواعده, шен КъаваӀид чохь аьлла цо: إن الأشعري, АшӀари, رجع вухавирзина, عند موته ша дӀакхалхале хьалха, عن تكفير أهل القبلة къилбан охӀлун керстаналла дарах. ХӀунда? لأن الجهل بالصفات, сифаташ ца довзар долун дера, ليس доцуш, جهلا بالموصوفات, шена куц хӀоттинарг ца вовзар и доцуш. Боху хӀун доху аьлча, сифаташ хьуна ца девзинера аьлла, и шена куц динарг, шена сифат хӀоттинарг ца вовзар дац иза. Цундела такфир дарах юхавирзина АшӀари ша дӀакхалхале хьалха. ХӀинца окху ХӀараричо шен жайнахь, хӀокхара шайша ашӀари Ӏакъидатехь ду бахахь, ашӀари Ӏакъидатан тӀаьхьа база беза, такфир дан ца деза, такфирах юхабовла беза, нах керста лара ца беза, нехан мехаш дохо ца деза, нахана юкъе питанаш дан ца деза, зуламаш дан ца деза. ТӀаккха ша, масала, Далла агӀо ца сацайо ша, меттиг ца сацайо ша бохуш хабар дийцарха, и бохург дац, цо нахана тӀехь такфир дан мегар ду бохург дац иза. ХӀунда аьлча баккхий имамаш, баккхий Ӏелам нах а агӀо сацош верг керста лоруш ца хилла цара, сарихь нагахь санна цунна тажсим дацахь, иза а, масала, керста лоруш ца хилла цара. Сарихь долуш долу тажсим дерриг а бен керста лоруш ца хилла цара. ХӀинца окху хӀокхул хьажахь, хӀара Ӏабдулла ХӀарари жайна ду, тӀаккха хӀара Ӏабдулла ХӀарари жайна ду яра, окху олу меттехь: قال المؤلف: فإن الجهل بالصفات يؤدي إلى الجهل بالموصوف. ТӀаккха сифаташ ца довзаро озо хьуна шена сифат хӀоттинарг ца вовзаре. Шархь деш ву окхо, ша до кхо шархь. لو كان الله لا تعلم صفاته, цуьнан сифаташ ца девзаш, нагахь санна Дела валахь шен сифаташ ца девзаш, معناه, цуьнан маьӀна ду хьуна, أن الذات أيضا غير معلوم, и Дела вевзаш вац хьуна аьлла. ТӀаккха хӀара Ӏабдулла ХӀараричо и къамел до, ашӀари ву ша бохуш. Амма ашӀарис деш долу къамел кхузахь хӀара ду. Ӏиззуддин, Султанул Ӏулама бохуш волчо Ӏадеш долу къамел, ГӀазаличо Ӏадеш долу къамел, Нававичо Ӏадеш долу къамел, Заркашичо Ӏадеш долу къамел, ШафиӀи, Хьанбали, Малики, Абу Хьанифат, массо а мазхӀаб чохь болуш болуш наха барт а бина-кх, масала, оцу нахана керстанал тӀе ца дожадан. Цундела хьабашиташа такфири тоба ю, галъяьлла тоба ю, хӀунда аьлча уьш ша цара такфир дечу заман чохьа цара бусулбанех юкъ йоькъу, цара тоба а йо, уьш харцахьа чу а боьлху, цунна тӀаьхьа хьадогӀуш дерг хӀун ду хьажахь, ахь риддат динчул тӀаьхьа церан мах бохабар хийла иза, тӀаккха кхидерг, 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 инзаре, цунна ахь тӀаьхьа хьадогӀуш белхаш ма бу, оцу стагана такфир до ахь цхьа а бакъо йоцуш. Цхьа а бакъо йоцуш. Хьо мила ву и такфир дан? Хьоьгахь мичахь ду Ӏилма такфир дан? Хьо хьанал дагаваьлла деш ву такфир? Ӏелам нах ваха хевшина, хӀокху Ӏелам нехан барт царна деш ву хьо такфир? Я Ӏабдулла ХӀарарин тӀаьхьа вогӀуш деш ву хьо такфир? Такфир ца деш волчун такфир деш аш хилчи, аш деш дерг зулам ду, шу тилла тоба ю, шу галъяьлла тоба ю. Шуна дӀахаийта боху ас, шу юхабовла беза такфирах. Шу хьан юхабахка беза цӀеначу Ӏакъидат чу. Шу цӀеначу некъа тӀехь совца беза. Дала къинхетам бойла вайх.